Tu fasarâs l'altâr di len di agace, lunc 5 comedons e larc 5. L'altâr al sarà cuadrât e alt 3 comedons. Tai cuatri cjantons tu fasarâs i cuars, in mût che al fasin bloc cun lui, e tu lu rivestirâs di bronç. Tu fasarâs fâ i vâs par puartâ vie lis cinisis grassis, lis paletis, i cjalderins par sborfâ, i pirons e lis fugheris. Dute la robe dal altâr tu le fasarâs di bronç. Tu fasarâs une gridele di bronç a rêt e tu fasarâs tai cuatri cjantons di cheste rêt cuatri anei di bronç. Tu le metarâs sot de curnîs dal altâr, a bas, in mût che e rivi come altece a mieç altâr. Tu fasarâs pal altâr ancje lis stangjis, stangjis di len di agace, e tu le rivestirâs di plachis di bronç. Tu metarâs lis stangjis dentri tai anei, in mût che lis stangjis a sedin di ca e di là dal altâr, cuant che si lu puarte ator. Tu lu fasarâs çonda, in breis, e tu lu fasarâs come che te l'ai fat viodi jo su le mont. Tu fasarâs un sagrât pal santuari. De bande di sot, a misdì, i tendons dal sagrât, di fîl rituart, e saran luncs 100 comedons, pe prime bande. Lis 20 colonis e i 20 çocui e saran di bronç, i rimpins des colonis e lis stei di arint. Ancje pe bande disore tu fasarâs telons luncs 100 comedons, e lis 20 colonis e i 20 çocui e saran di bronç, i rimpins des colonis e lis stei d'arint. De bande dal mâr, il sagrât al sarà larc 50 comedons, al varà 50 comedons di telon, cu lis sôs 10 colonis e i siei 10 çocuis. Il sagrât al sarà larc de bande dal soreli jevât 50 comedons di tendon. 15 comedons di tendis sutune ale, lis sôs trê colonis e i siei trê çocui, e 15 comedons di tendis su la seconde ale, lis sôs trê colonis e i siei trê çocui. Su la puarte dal sagrât e saran 20 comedons di tende damascade, di purpure, viole, scarlate e crem, di fîl rituart, cu lis sôs cuatri colonis e i siei cuatri çocui. Dutis lis colonis tor ator dal sagrât e saran tignudis adun cun lis stei di arint, i rimpins e saran di arint e i çocui di bronç. Il sagrât al sarà lunc 100 comedons, larc 50 comedons e alt 5 comedons. Ducj i tendons e saran di fîl rituart e i çocui di bronç. Ducj i furniments par funzionâ tal santuari, ducj i siei pichets e chei dal sagrât e saran di bronç. Tu disarâs ai fîs di Israel di proviodi vueli di olivis masanadis par fâ lusôr, par che al sedi un cjandelîr che al arde simpri. Aron e i siei fîs a sistemaran chest cjandelîr te tende de cunvigne, par difûr dal vêl che al cole jù par denant de testimoniance, par che al ardi di sere fintremai bunore, denant dal Signôr. Al è un ordin eterno pe gjenerazion dai fîs di Israel.